susah. Hai D&D, selamat datang di Drum and Drum. Jadi kemarin kalau kalian ngikutin di Instagram Yo Iqbal, gue kemarin sempat posting untuk minta referensi preset real drum yang mau gue pakai buat nanti battle sama Rio Alif. Sudah ada beberapa yang gue terima dan sudah ada beberapa yang gue pilih-pilih karena banyak banget kemarin masuk di DM. Di sini gue kaget juga ada beberapa preset drum and drum yang sudah dibikin sama teman-teman real drum. Gue terima kasih banget ya, tanpa disuruh kalian inisiatif untuk bikin preset real drumnya drum and drum. Tapi sekali lagi gue gak bisa coba semuanya karena banyak banget ada ratusan DM kemarin yang nyuruh gue pakai preset A, B, C, D. Sekarang sudah gue filter dan akan gue review dulu satu-satu. Buat Rio Alif, kalau nonton ini, tolong mental lu agak dijaga ya. Harus tetap stabil, jangan down mentalnya. By the way, hari ini gue dengerinnya harus pakai earphone biar suaranya tuh kedengeran detail, jelas ya. Karena kalau nggak pakai earphone, itu suaranya high banget. Nggak enak, kita nggak bisa denger sedetail mungkin. Ini gue pakai earphone dari Irio Audio Irgasm. Kalian bisa follow Instagramnya di sini. Buatan Indonesia, asli Yogyakarta, recommended banget. Sudah tidak diragukan lagi kualitasnya, karena banyak banget musisi di Indonesia yang pakai ini. Bahkan bukan cuma musisi, banyak masyarakat Indonesia yang sudah memakai ini untuk monitoring musiknya dan mendengarkan musik dengan nyaman. Dan sebentar lagi, Irio dan Drum and Drum akan merilis earphone seri Drum and Drum. Jadi buat kalian, siap-siap. Oke, mari kita review preset real drum yang pertama ya. Ini udah gua airplane mode ya. Oke. Wow, ternyata banyak banget nih presetnya. Tuh, ada yang sampai Olympic Games. Kita coba ya, preset Olympic Games. Mohon maaf, iklan dulu. Ini dia set Olympic Games. Jadi kayaknya ini terinspirasi dari Olimpiade kemarin ya. Kita coba, apa sih rasanya? Di Olympic Games ini ada crash 1. Oke juga suara crashnya, terus ada crash 2. Ini gue bingung ya, gambarnya sini kecil, harusnya splash namanya bang, bukan crash. Tapi suaranya gede. Di sini crash juga, ini ada 3 crash. Dengan tipe suara yang berbeda-beda, terus ada ride. Oke, terus di sini ada hi-hat. Hi-hatnya warna hijau, ini lucu banget ya. Terus ada snare. Terus ada tom, 3 tomnya. Gue seneng nih kalau tom banyak, jadi feel-nya lebih enak. Terus kick. Ini kick-nya sebenarnya satu ya. Karena kita main real drum, jadi ada 2 gitu kick-nya. Biar lebih gampang kiri-kanannya. Dan ada floor di sini. Alright. Kita cari lagi yang lain. Wow, ini dia. Set drumnya Linkin Park, guys. Meskipun tidak terlalu mirip ya. Coba kita tes di lagu Fane. Fane ini lagu favorit gue nih. Kalau kalian mau cari drumless, lagu yang tanpa ada suara drumnya, kalian bisa ke YouTube, ketik aja drumless. Ini kayak gue sekarang ketik Fane, Linkin Park, drumless. Langsung muncul nih.
gue mukul Tomnya kayak kentang gitu rasanya. Oke, kita cari lagi yang lainnya. Oh, ini ada setnya Dream Theater. Oke, boleh. Kita coba yang Dream Theater ya. Gue nggak tahu ini drum setnya Mike Portnoy atau Mike Mangini, tapi yang jelas kalau Mike Portnoy dan Mike Mangini itu monster set banget. Ini bisa kita lihat, ini tidak sama sekali monster set ya. Oke, kita coba mainin set ini dengan lagu Dream Theater. Susah. Tapi drum set Dream Theater ini ya oke lah, meskipun tidak mirip dengan drummer aslinya, drum set aslinya maksud gue, tapi ya it's okay. Wah, di sini ada drum set yang standar dari Real Drum. Coba gue pengen coba kalau drum set yang standar banget dari Real Drum tuh kayak apa sih. Ini benar-benar standar ya. Tidak ada menirukan drum set dari drummer manapun. Terlalu elektrik suaranya, tapi enak sih. Set standarnya lumayan. Nah, sekarang gue pengen nyobain preset hasil dari kiriman teman-teman kemarin. Tapi ini yang sudah gue filter, ada 3 drum set yang sudah gue pilih, oke. Kira-kira yang mana yang akan gue pakai di battle sama Rio Alif nanti drum setnya. Oke, ini yang pertama, yang bikin Rain Sullivan. Wah, ini dia tampilannya guys. Kalau secara simbal ini udah sama Murad di Real, versi Real Drum ya. Oh, ada China John juga. Jadi di sini ada 5 simbal. Terus headnya udah bener pakai Aquarian. By the way nih gue jadi tahu cara ngaktifin rimshotnya. Tapi bukan rimshot ini yang gue maksud. Nih ya, kita coba. Ini nggak ada rimshot. Kalau yang ini ada rimshot, kita nyalain. Nah, ini bukan rimshot yang dimaksud ya. Tetap beda sama rimshot yang ada di drum. Terlalu vintage, soundnya terlalu vintage. Gue kayak berasa main lagu-lagunya si Lawn Seven ya. Kita next dulu ke preset yang selanjutnya. Oke, ini dia preset drum and drum yang selanjutnya. Gue lupa siapa yang bikinin ini, tapi terima kasih banget kalau dia nonton. Ini secara tampilan keren banget sih. Simbal-simbal Murad di Real-nya beneran sama kayak Murad di Real dalam bentuk aslinya ya. Tapi di sini yang salah head drumnya. Gue pakai Aquarian, bukan pakai Remo atau Evans. Tapi nggak apa-apa, kita coba dulu. Gue lebih kepada soundnya sih, kalau soundnya cocok, soundnya enak, ini bisa gue pakai. Ini enak banget, gue suka soundnya. Cuman ada beberapa yang kayak harus dibenerin. Suara stacknya ini bukan suara stack, suara hi-hat, sama gue nggak pakai China. Ini gue tahu maksudnya ini stack, orbit stack ya, kalau nggak salah Murad di Real, orbit stack.
tapi suaranya malah China. Sama di sini suara ride-nya bukan ride. Ini suara crash. Ini tapi belnya udah oke. It's okay, nggak masalah. Satu lagi, ini ada drum setnya temen gue, Hatta Arisatya. Dia kemarin nyuruh nyobain drum setnya dia, katanya sih oke banget. Katanya dia, tapi belum tentu kata gue oke banget ya. Masing-masing dari kita kan punya selera ya. Ini dia, penampakan drum setnya. Oke, kita coba real drum dari Hatta Arisatya. Nah, pembuatnya Hatta, dia seorang drummer juga. Drummer jago banget. Kalian boleh follow Instagramnya. Kita coba suara kicknya. Enak banget sih. Real banget gitu kedengerannya. Snare-nya. Wah, ini snare-nya gue banget nih. Anjay, enak banget kick sama snare-nya. Gue tuh yang paling utama itu dulu, kick sama snare, karena itu udah kayak jantung lah buat gue. Tom-nya. Ini kayaknya tom 8 ya. Soalnya suaranya high banget. Terus ini tom 10. Mestinya ada tom 12 lagi nih. Jadi feel-nya biar bisa lebih leluasa gitu. Sama ini tom F-flor 16. Enak nih. Nah, simbalnya udah murat di reel. Udah gua banget simbalnya. Coba ini ada simbal crash 1. Wow. Suaranya joss. Ini ada simbal crash, simbal stack. Oke. Okay. Mirip banget sama two-face stack yang murat di reel ya. Kampret lu, tak. Terus yang ini, crash 2. Ini mirip banget juga sama suara simbal murat di reel yang beneran. Terus yang ini, ride. Nah, ini baru ride bener nih. Anjay, enak banget. Ini ada satu lagi. Oh, ini stack 2. Tapi stack-nya lebih open. Lebih open dan lebih gede ukurannya. Orbit stack murat di reel. Ini mirip banget persis sama suara murat di reel yang asli. Kalau ini lebih tight. Asik. Good job. Ini suara hi-hat-nya. Oke, kira-kira cukup reviewnya dari gue. Yang sudah gue cobain barusan. Kalau gue disuruh milih, sebenarnya tadi lumayan oke-oke ya. Yang gue cobain, yang pertama setnya Dream Theater tadi. Terus habis itu, yang kedua setnya yang Drum and Drum. Gue nggak tahu ini buatan siapa. Tapi yang jelas yang sebelumnya ini tadi oke. Terus sama yang terakhir ini yang setnya Hatta. Ini lumayan oke. Guys, bantuin gue milih di komen kira-kira pilihan kalian yang mana. Pilihan terbanyak dari kalian akan gue pakai untuk battle Real Drum bersama Rio Alif. Oke? Okay? Tim Yo Iqbal, tetap solid dan tetap support aku terus ya. Kita di sini nggak ada song list. Jadi kita saling kode-kodean mata aja. Minum dulu kali ya, biar sans. Tiada masa.